подожди. Pertempuran antara dua negara bekas Uni Soviet semakin menjadi-jadi. Perang yang dimulai sejak Februari 2022 lalu belum menunjukkan tanda-tanda akan segera berakhir. Terbaru, beredar sebuah rekaman di media sosial Telegram pada Sabtu 27 Januari 2024. Dalam rekaman tersebut, perlihatkan kerja tempur pasukan lintas udara Rusia yang beroperasi menggunakan BMD dan tank T-72B3 di hutan dekat Kremenaya. Tidak tanggung-tanggung, berita Rusia meluncurkan rentetan serangan brutal pada posisi yang diduga kuat terdapat tentara Ukraina di sana. Seperti yang tampil dalam rekaman, serangan tunnel tanpa jeda dilayangkan ke arah musuh. Hingga video beredar beragam komentar dituliskan warganet. Выше, каждый, работай! Заряжай вторую! После работай! Заряжай! Хорошо, после работай! Давай, идем! Каспер, выше, выше! Ниже давай, ниже! Ниже! Ниже, ниже! Пониже! Ебаш давай! Откат! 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 Ухожу! Все, поехали, поехали! Мастер, я отработал, ухожу! Поехали, сука! Ярик, сейчас подожди!
Приказ не работай! Заряжай вторую! Как не работай! Заряжай! Хорошо, как не работай! Давай идешь! Танкер выше, выше! Ниже давай, ниже! Ниже! Ниже, ниже! Пониже! Ебашь давай! Откат! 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 Ухожу! Все! Все, поехали, поехали! После я отработал, ухожу! Поехали, сука! Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.